الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga bangsa mi, manga dato nago manga bai a kipagadatan, san rekano a giyangkoto a maana o salam a kalilintad na kapipiya a ginawa. Giyangkaya dii tano di kapag-live, na giya so dii tano di kapamagosaya sii ko manasikul hajj. Sa sii tano miyataman sa giyangkoto a dii tano di kapagosaya sa giyangkoto a mahdhuratul ihram. So sabaad on na miyaosay tano, aya oto a kadakel iyan na siyaw, na miyaosay tano a giyangkoto a lima on timan. Ino tano di paganada a giyangkaya mahdhuratul ihram, kagiya so di pengapapakay sa giyangkoto a makapagikram, odi na miyakaniat, miyakapaglabbaik sa giyangkoto a katatago iyan sa miqat, a giyangkai a pegaloyin tano a manga galebek. Opama ko so taw na masogok iyan aya, na miyaaloy tano pen a giyangkoto a kasalaan iyan, tig tano a kepakay a powasa sa telo gawii antaa ka pegana sa nem kataw a miskin, odi na ba den sombali sa satiman a kambing. Manga pagari a aya oto a miyaosay tano sa giyangkoto a siyaw on timan a paganay ron a miyaosay tano na giyangkoto a halqus sha'r, tig tano a kapagalot, ikadowa na giyangkoto a kapanganoko, na ikatelo na giyangkoto a kapsepengi o dato sii ko olo niyan, na aya ikapat na giyangkoto a kasolot o taw. Kasolot o taw sa giyangkoto a manga nditaren. Opama na aya oto a miyaaloy o manga ulama a dapat a penditaren o na ikadi na giyangkoto a al-izar war rida. Na opama ko somolot sekaniyan sa manga nditaren, opama na lagid o manga kamisita, odi na tonaasan, na maaped oto sa giyangkoto a di kepakay. Miyaosay tano pen a giyangkoto a ikalima, at-tib, giyanan so tig tano a kaosar sa ikekamotan. Samanoto na sii tano imanto pegpoon sa giyangkoto a ikanem a mahdhuratul ihram a giyanan so qatlu saydil barri wastiyaduhu. Aya maana na giya so tig tano a kapangalop. Aya maana niyan na giyangkoto a manga ayam a kalalayaman odi na opama na koyagoyag sa giyangkoto a opama na manga kalasan, katawan tano a giyangkaya Saudi Arabia na sii ko mona odi na taman imanto na disyerto. Na di kepakay o ba ka panganop sa giyangkoto a opama na manga ayam a matatago roo. Aya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, giya dalil, na tig iyan a, "Ya ayyuhalladhina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum." Sii anan sa Suratu Al-Maidah. Ikadowa ayat a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma." Aya maana na giyangkoto a katharo o Allah, na tig iyan a miyakaram rekano a giyangkoto a astiyadu minas saydil barr, giyangkoto a kapangalop a tig tano. Amay ka sekano na makapagikram kano. Na giyanan i opama na dalil a di kepakay sa giyangkoto a manga naikadi. Manga pagari a samanaya na miyoran. Oway na Allahu a'lam, samanaya na pagiseng o sekano o kesaboti o piyapiya, giyangkaya di aken di kapakatharo, di aken di kapagosay antaa ka aya pekeneg iyo na giyangkaya dalepek a giyangkaya oray. Oway, malo kano kon comment o opama na o kesaboti o piyapiya. Amay na di ta sii di mberabera, na aya bes a pekeneg iyo na giyangkaya opama na oran a mabeger. Oway. Masha Allah, alhamdulillah. Malo kano kon comment o antonaa, opama na mapiya kapekenegan iyo ron. Kamanan, mapkhaneg iyo piyapiya so di tano di pamagosayin. Na, kataya si Muwaffaq bin Amir a tig iyan na masha Allah. Ano ka iyo baya kano beden, kataya. Pakaobayin akn sa giyangkaya kowan. Toda ini. An mapiya a kapkhanegan iyo sa giyangkaya lagam akn. Giyoto i dalil a di khapakay sa giyangkoto a taw. Farisa Zulfa. Oway, mabagr so oras aya. Giya kapiya, giya kaya kowan. Tonaa ini. Walay a maito ka pkhaneg na giyangkoto a oran. Na. Giyoto i dalil a di khapakay a giyangkoto a kapangalok. Ogaid na gii na paman na sa giyangkaya masa tano na ba dn da a ba saya pkatpng sii ko miyangaona. Oway. Kagiya sa giyangkaya masa na paman na so taw a pnay ka di na sii pkadiriso sa Madina na makaganat roo na pgda sa bas na songop man sa Makkah. Samanoto na magaan so oras. Na ba so sii ko miyangaona paman na ksltan siran sa giyangkoto a manga disyerto. Tig o manga ulama a di khapakay sa giyangkoto a makapagikram a giyangkoto a paman na ba skaniyan a panganop, pangowasa, pangangayamn, antaa ka mogop skaniyan on. Oto paman na adn a ogopan iyan a paman na di mangowasa pangangayamn, a ogopan iyan siran on, antaa ka paman na adn a pangangalop a siyogo iyan. A tig iyan a paman na kowaan ako niyo sa lagid aya opama sa ladng, na di oto khapakay a tig o manga ulama. Apiya pn a paman na minisogo iyan, na paman na di oto khapakay a giyangkoto a lagid oto. So antonaa i pngapapakay a giyangkoto a manosiya? Na tig o manga ulama a giyangkoto a manga sda sa kalodan. Apiya antonaa sda a paman na matatago sa kalodan na khapakay a aya kna giyangkoto, odi na aya itinda a giyangkoto a naikadi. Na go khapakay pn a tig o manga ulama a giyangkoto a dhabhul hayawanil insi kad dajjaji wa bahimatil an'am, giyangkoto a kasombalian iyan sa giyangkoto a lagid o manga manok, a paman na giyanan na kalalayaman anan, a paman na khalayam. Na khapakay oto a psombaliin iyan. Aya lagid iyan pn a tig o manga ulama na giyangkoto a bahimatul an'am. Antonaa i bahimatul an'am? Lagid a giyangkoto a kambing, odi na giyangkoto a sapi, ago giyangkoto a onta. Giyanan a tlo a pangangayamn, na khapakay anan a paman na psombaliin a giyangkoto a makapagikram, kagiya kna ba oto makasosold sa giyangkoto a kapangalop. Tig o manga ulama a kna ba on pn miyaharam a giyangkoto a kabonoan iyan sa giyangkoto a manga pangangayamn a pmakabinasa. Aya lagid iyan opama na lagid o arimaw, odi na giyangkoto a manga tigri, a paman na khapakay a kabinasaan iyan a giyangkoto a manosiya. Na tig o manga ulama a giyanan i osayan sa giyangkoto a qatlu saydil barri was siyadu, kapangalop a tig tano. Na sii tano pman tomogalin sa giyangkoto a ikapito. Aya ikapito a mahdhuratul ihram, na giyangkoto a aqdun nikahi li nafsihi. Na giyanan so tig tano a kapangaroma. Igira so taw na giyangkoto a miyakaniyat a paman na pagomra antaa ka pagaz na di khapakay o ba pangaroma. Kagiya paman na pd anan sa giyangkoto a mahdhuratul ihram. Na so paman na pnanaik so manga karoma niyan na pakapipiyaan iyo dn a ginawa niyo. Opama ko minibagak kano, na pakapipiyaan iyo dn a manga ginawa niyo ka di siran bo khapakay o ba siran pangaroma. Oway. Manga kasandagan aya. Oway. Samanoto na giyangkoto a plalakaw, na di khapakay o ba paman na pangaroma. Fala ya'qidu nikah li nafsihi wala li ghairihi. Kaoto paman na di khapakay o ba skaniyan paman na pangaroma, antaa ka aya maana niyan na ba niyan pakipangaromaan a giyangkoto a manga lagid o babay niyan, odi na antonaa san a paman na adn opama a giyangkoto a skaniyan i mababaloy a wilaya odi na wikala odi na sasarigan skaniyan sa giyangkoto a paman na manga bai. Na di anan khapakay a tig o manga ulama, ka aya dalil na giyangkoto a katharo o Uthman, miyapanotol sii ko Muslim, la yankihul muhrimu wa la yunkah. Aya maana niyan na di khapakay o ba pangaroma, pakikawing a giyangkoto a paman na makapagikram, nago aya maana niyan na o ba skaniyan mabaloy a paman na skaniyan i kaidinan sa giyangkoto a pangaromaan a bai. Oto. Samanoto na miyatangkd a di khapakay a giyangkoto a kapangaroma. So giyangkoto ba a paman a apiya tano pkhasandg a skano san a paman na manga babay ami, na pakapipiya ginawa niyo opama o da kano makaonot sii ko manga karoma niyo sa giyangkaya kapamagachirang a di siran bo makapamangaroma, di siran bo makapamangaroma. Aya ikawalo manga pagariya a mahdhuratul ihram na giyangkoto a al-wata'. Antonaa i maana giyangkaya wata'? Na tiyafsiran anan o Ibn Abbas, odi na aya inipmaana niyan sa giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Faman farada fihinna al-hajja fala rafath." Na giyanan so tig tano a kambabangonan sa walay. A paman na giyanan so galbk a giyangkoto a karomai. Na isa nan a pd sa giyangkoto a mahdhuratul ihram a di khapakay o ba giyangkoto a aya maana niyan na karomai na o ba siran roo gagalbkan. Oway. Tig o manga ulama, "Faman jama'a qabla at-tahallulil awwal fasada nusukuhu." Sadn sa taw a tig o manga ulama a kiyanggagalbkan iyan a giyangkoto a karoma niyan sii ko da niyan pn kapakatahallul sa paganay a tahallul. Antonaa giyangkaya paganay a tahallul? Na aya paganay a tahallul na kailangan na giyoto so paman na miyakaokop ka sa Arafah, nago miyakamabit ka sa Muzdalifah, nago miyaka, antonaa ini, miyakarami ka sa Jamarat Al-Kubra. Aya maana niyan na so karontar, miyakarontar ka, nago miyakapagalot ka, nago giyoto so paman na miyakasombali ka sa ayam. Giyanan so tig tano a paman na sii ko manga mutamati na adn a pakasombali siran sa ayam. Na giyanan, opama ko mapasad ka nan, na miyakatahallul ka sa tahallul al-awwal, paganay a tahallul. Na aya pman a tahallul ath-thani, na giyanan oto a miyatarotop ka dn so hajj ka, aya maana niyan na miyakatawaf ka sa tawaful hajj ago miyakasai ka sa sa'yul hajj. So, kailangan anan a di tano di makambida a giyangkanan a tahallul al-awwal, aya maana niyan na khapakay a tig o manga ulama a so solot ngka ihram, na ndaan ka na somambi ka sa paman na nditarn ka. Oway. Na tig o manga ulama a o da ka makapasad sa giyangkoto a tahallul al-awwal. Aya maana niyan na da ka pn makamabit sa Muzdalifah, odi da ka pn makaokop sa Arafah, odi na da ka makarami sa Jamarat Kubra, antonaa ini, makarontar, na miyabinasa. Kaoto aya maana niyan na so hajj ka, na miyabinasa a tig o manga ulama. Na antonaa i kailangan sa giyangkoto a taw? Na tig o manga ulama a kailangan on a paman na matarotop iyan dn. Apiya pn paman na miyabatal dn so hajj iyan, na khakomplito niyan a giyangkoto a manasik iyan, giyangkoto a kiyalalakaw niyan, ka aya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na tig iyan a, "Wa atimmul hajja wal umrah." Tarotopan iyo a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a hajj, nago giyangkoto a umrah, a rk o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana niyan na apiya pn minibolog oto a paman na miyaolaola, na khapasad ka dn a giyangkoto a hajj ka. Apiya pn paman na mababatal oto. Ikadowa a panginsalaan ka pagariya, opama ko paman na ba ka dn aya masogok, na tig o manga ulama a kailangan dn a paman na kabayadan iyan a giyangkoto a hajj iyan sa giyangkoto a pkatalondog a ragon. Aya maana niyan na pkalalakaw paroman a giyangkoto a taw. Na manoto, aya maana niyan kiptgl ka dn sa ginawa ngka, kipaliyogat ka dn sa ginawa ngka a giyangkoto a pkaoma a ragon, na makaphajj ka paroman, wa alayhi dhabhu badanah. Na aya ikatlo a panginsalaan ka pagariya, na pkasombali ka sa satiman a onta. Na manoto a giyangkoto a panginsalaan. Giya paman na mala a pnanggilaan a giyangkoto a paman na karomai o baya siran paman na makanggalbk sa giyangkoto a da iran pn kapakapasad sa giyangkoto a tahallul al-awwal. Giyoto i tanodan tano. Aya oto a panginsalaan a paganay, na keta apiya miyabatal so hajj ka na pkataros ka dn. Khakomplito ka dn. Aya maana niyan na giyangkoto a makaptawaf ka, makapsii ka. Oway, nago paman na langon a giyangkoto a galbk sa giyangkoto a hajj na khatarotop ka oto a giyoto i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala a tarotopan iyo so hajj ago so umrah rk o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa a panginsalaan ka na pkalalakaw ka sa giyangkoto a paman na pakasambi a ragon, kitgl ka dn sa ginawa ngka, kapaliyogat rka oto a kapakalalakaw ngka. Aya ikatlo a panginsalaan ka na makapkorban ka, pakasombali ka sa satiman a onta. Na margn anan manga pagari a giyangkanan a lagid anan. Tig o manga ulama, opama ko aya kiyapakanggalbk a giyangkoto a karomai, giyangkoto a dato antaa ka giyangkoto a bai a karomai o. Na giyangkoto a miyakatahallul siran sa paganay a tahallul. Aya maana niyan na miyakaokop siran sa Arafah. Miyakapmabit siran sa Muzdalifah. Sa giyangkoto a ika-10 ko Dhul Hijjah na miyakarontal siran, miyakasombali siran sa ayam nago miyakapagalot siran. Giyoto i tahallul al-awwal. Na tig o manga ulama a da mabinasa a giyangkoto a hajj o taw. Kaoto, da mabinasa, ogaid na kailangan a tig o manga ulama a makasombali skaniyan sa kambing. Kaoto, malo kiyalbatan. Paman na pkasombali skaniyan sa kambing. Sa giyangkoto a paman na kiyarmbangan iyan ki karoma niyan. Kiyarmbangan iyan ki karoma niyan. O di na giyangkoto a kiyapakaolaola iran. So marayag oto manga pagariya. Marayag oto, aya bo a mbidaan oto na giyangkoto a sii ko tahallul al-awwal, na opama o da ngka oto mapasad, na giyangkoto a tlo a panginsalaan. Opama ko miyapasad ka giyangkoto a tahallul al-awwal, kna ba miyabinasa a giyangkoto a hajj ka, ogaid a tig o manga ulama na makapsombali ka sa satiman a kambing. Aya ikasiyaw, a giya paman na molimposan, o di na paman na ikasiyaw a giyangkoto a paman na mahdhuratul ihram, na al-mubasharatu dunal farj. A paman na giya so paman na tig tano a maito sa giyangkoto a kambabangonan sa walay. A paman na giya so paman na manga mukaddimat iyan, a mubashara. A paman na di tano saya dn a paman na pagaloyin ka amay-amay na ba dn a paman na miyaolog sa basto sa giyangkoto a kapagosay tano. Ogaid na katawan iyo aya. A paman na skano a langolangowan a bangsa mi, aya maana niyan na giya so tig tano a paman na kambabangonan sa walay a paman na onaan pn a giyangkoto a paman na da niyan na, tonaa ini, da niyan na kapainal a tig tano. Na tig o manga ulama, di oto khapakay sa giyangkoto a makapag-ihram. Paman na, li'annahu wasilatun ilal wat'il muharram. Tig o manga ulama, a ino oto di papakay ka aya hikmah, na giyoto i paman na kolog sa giyangkoto a paman na kambabangonan sa walay. Kaoto paman na wasila kon oto, okit kon oto, di na lalan oto sa giyangkoto a kambabangonan sa walay. So tig o manga ulama, paman na haram oto sa giyangkoto a makapag-ihram. Haram oto taman sa di ran mapasad so hajj iran, na paman na haram kiran oto. Giyoto i ikasiyaw. Tig o manga ulama, so mag-ihram giya tanodan tano manga pagariya, sa manoto na miyapasad tano na giyangkoto a mahdhuratul ihram, na tano-tano dn iyo a giyangkoto a paman na kiyaosaya tano ron, nago paman na kiyapakambidabida tano sa giyangkoto a manga panginsalaan iyan. So tig o manga ulama, giyangkoto a mag-ihram na pananggilain iyan a giyangkoto a aya man tig tano a paghajj, di niyan di nggalbkn a giyangkoto a manasikul hajj, na pananggilaan iyan a giyangkoto a ar-rafath wal fusuqu wal jidal. Aya maana niyan na giyanan so tig tano a kambabangonan sa walay, nago giyangkoto a kapmaasiya. Apiya antonaa a maasiya na pananggilaan kon oto a tig o manga ulama, nago giyangkoto a kapakipepawala. So miyaosay tano pn aya sii ko miyaona a giyangkaya kapakipepawala. Aya dalil san na giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Aya maana ini, na tig o Allah a sa taw a makapag-ihram sii ko hajj, na da a ba roo aya maana niyan na kambabangonan sa walay, wala fusuq, nago aya maana niyan na da a ba roo kapmaasiya, maasiya a katharo antaa ka maasiya a galbk, na pagalin dn oto haram, karam sii a giyangkoto a paman na naikadi, nago da a ba roo kapakipepawala. Di khapakay o ba ka roo pakipepawala. Tig o manga ulama a marayag, aya itafsir sa giyangkoto a ar-rafath, na giyangkoto a aya maana niyan na al-jima', giyangkoto so tig tano a paman na kambabangonan sa walay. Tig o manga ulama a giya aya maana niyan na tanodan tano a piyakasold iran roo pn a giyangkoto al-kalamu alladhi fihi dhikrul jima'. Aya maana ini na giyangkoto a kapanonotolan odi na kapagistoriya sa giyangkoto a paman na manga istoriya a pkhaaloy ron a giyangkoto a kambabangonan sa walay. Na pananggilaan tano anan a pagari. Amay-amay na giyangkoto a paman na ginawai, odi na giyangkoto a paman na manga dato a igira a mapoporon siran na lagid iyan mambo na so manga bai, na o ba kano bd na aya maana niyan na di makapamagistoriya, makapamanotolan sa paman na pkhaaloy ron a giyangkoto a kambabangonan sa walay. Na di oto khapakay. Kaoto. Aya paman na pitharo pn oto o manga ulama a tig iran a wal kalamu alladhi fihi dhikrul jima'. Giyangkoto a manga katharo, kapagistoriya a pkhaaloy ron a giyangkoto a lagid oto. Na paman na so taw a paman na tig tano a masandg a paman na so kasandg iyan, nago maistoriya a giyangkoto a istoriya na pkholog sa giyangkoto a bastos, na pananggila ka sa giyangkaya kapagaz ka, ka amay-amay na paman na miyabinasa a giyangkoto a hajj ka. Nago paman na skano mambo na pilian iyo a giyangkoto a ipgpda iyo a paman na giyangkoto a manga ginawai niyo sa giyangkoto a kaplalakaw niyo, amay-amay na paman na aya inipagpda ka na giyangkoto a taw a tamparasa, odi na paman na mapasang i kapanotol sa di mapiya. Na pemilian iyo ka paman na amay-amay na aya pkhaneg iyo, nago aya di niyo di mipagistoriya na giyangkoto a manga taw a di ran aargaan a giyangkoto a naikadi iran. Na tig o manga ulama a aya pmbtowan pman sa fusuq na giyanan so tig tano a kambaradosa. Oway. Li'anna al-ma'asi fi halil ihrami ashaddu wa aqbah. Tig o manga ulama, ino oto di khapakay ago pnanggilaan o naikadi na giyangkoto a paman na kapagikram iyan, paman na makapagikram skaniyan, na so kanggalbk sa kadosaan ago so katharo sa kadosaan, na mas mala i dosa a tig o manga ulama. Ashaddu aqbah. Miyakaratarata, nago miyakalala a dosa. Kaoto, miyakaratarata. Mbida ago giyangkoto a paman na apiya marata, nago piyakadosadosa so kanggalbk sa marata, na mbida dn a paman na arga iyan, nago kala iyan i dosa igira manoto a so taw na makapagikram nago sii skaniyan sa giyangkoto a kaplalakaw niyan. Li'annahu fi halatit tadarru', aya maana tig o manga ulama a dapat na giyangkoto a taw na mangangalimbabaan, nago paman na maalkan skaniyan sa giyangkoto a paman na kapakapagikram iyan. So, giyoto manga pagariya, tanodan tano a paman na kailangan sii rktano na giyangkoto a kapananggilai tano sa lagid oto a manga paman na manga dosa a di khapakay o ba nggalbk a giyangkoto a taw. Tig o manga ulama a al-jidal, giyangkoto a paman na kapikipepawala, na al-mumaratu fima la ya'ni, giyanan so paman na tig tano a kapamagitoga sa katharo a da a ba niyan kipantag. Di kano roo di pmagosay. Oway, paman na o ba giyangkoto a ginawai ngka pd ka na di kano roo di magosay sa da a ba niyan kipantag. Wal khisamu ma'ar rufqati wal munaza'atu was sibab, na pd roo pn a giyangkoto a kasisinta. Aya maana niyan na kiyararangitan a misisinta ka. O ba kano roo paman na di iprangit, sabar kano, kagiya giyangkoto a kaplalakaw tano, na paman na simba oto, na kailangan sii ko taw, na aya mala a plotoon tano, nago aya mala a pnggalbkn tano, na giyangkoto a kapakasabar, o ba ka roo paman na sisinta, na pkhatndotndo a giyangkaya taw a mapasang i kasinta, ka anda dn i paman na maito bo a paman na da niyan a kasoatan na misisinta. Pisisinta niyan a giyangkoto a pd iyan, pisisinta niyan a giyangkoto a paman na miyabalak iyan a paman na pd a nasiyon, odi na antonaa san a manga Arab na pisisinta niyan. Na di oto khapakay manga pagariya, ka pd oto sa giyangkoto a isasapar rktano o agama tano Islam, na so manga rarangit, na tatanodi niyo a bawal so kaprangit, nago bawal pn a giyangkoto a kasisinta. Tig o manga ulama, amay pman ka giyangkoto adn a kapikipawala, kapikinjidal a khapakay. Giyangkoto aya maana niyan na kanjidal, li bayanil haqqi wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Giyangkoto a payagn ka so bnar, Aya lagid iyan opama na adn a miyailay ngka opama a di nggalbk sa marata na piyakaontol ka. Na kna ba oto aya maana niyan marata, opama ko tig iyan a giya maana i. Na pitharo ka on a giyangkoto opama na kapakaontol iyan, na pkhapakay oto, na giya dn a tig o manga ulama na so kasogo sa mapiya na kasapar sa marata. Aya maana niyan na kna ba oto maapd sa giyangkoto a kapikipapawala. Aya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na tig iyan a wajadilhum billati hiya ahsan, na paman na paki, tonaa ini, ndibit kano, paki paman na pamagosay kano sa giyangkoto aya maana niyan na okit a mapiya. Giyangkoto a okit a mapiya, aya maana niyan na igira mapiya giyangkoto a pagistoriyaan, na khapakay oto. Manga pagariya, aya dn a kabaya akn na kasompatan tano a giyangkaya paman na di tano di kapagosaya sa giyangkaya paman na katharo o manga ulama a miyamakapiyapiya ka mala a pkhasowa tano ron, nago mapakapananggila tano iran sa giyangkoto a mapiya a sowan tano sa giyangkaya kapagazan, ogaid na giyangkaya paman na manga limo o Allah oran, na amay-amay na di tano makapsiskinabotan, na kano goniyan bd na giyangkoto a kapagosaya tano ron, na ino ka sii tano anan tagoon sii ko manga pd a oras tano. Insha Allah na psompatan tano a giyangkaya paman na manga osayan tano. Sa manaya manga pagariya, na magaan dn a giyangkoto a kaplalakaw a giyangkoto a manga naikad iyo, ka paman na di dn aya paman na antonaa ini, khapakay a di masapolo gawii. Kagiya sii ko 23 na paman na pagpoonan a giyangkoto a paman na first flight a tig tano. Na opama na aya mapiya, na o adn a manga bangsa niyo, manga tonganay niyo a plalakaw, na aya maana niyan na di tano di maririlai, nago aya maana niyan na so plalakaw, na paman na so kasi ko manga tonganay ngka, na o adn a paman na da niyo kapakasisinabota, na aya mapiya na pririlai tano, pririlai kano, nago paman na mbgay kano sa lugar, nago pakalaan iyo a giyangkoto a maap, kagiya paman na simbi niyan a giyangkaya paman na iplalakaw ka, na miyakapiyapiya paman na so tonganay ngka na paglin dn miyakapiya a ginawa ngka on, miyakapiya a ginawa iran rka, nago ska mambo na paman na miyakapiya a ginawa ngka kiran. Manga pagariya, sii tano bo taman a giyangkaya aya maana niyan na di tano di kapamagosay, insha Allah. Na psompatan tano bo sii ko aya maana niyan na manga pd a oras, da a kna paman na pangilain so manga jamaah kano sii siran. Salam na kna si Ate Asma, si Alin Rauda, si Uma Hiluli, ago si Emila, ago si Ailim Rauda, si Iman Radi, si Muhsin, si Muwafaq bin Amir, si Fatina, ago si Kitty, si Hajja Saliha Mangompiya, salam rkano, si Zulfa, salam, si Hana Ismail, si Abdurrahman Ammar, si Didato Jamila, masha Allah, da dn a ba kano jamaah sa manaya, na mataan. Teresa Zulfa, si Vilina, si Hajja Mariam Labungan, si Abdullah Abdu Larfi, si Muhammad Husam, si Muad Rain, si Kuntisa, si Nur Ain, alhamdulillah. Nur Ain Magundakan, kataya so jamaah akn, alhamdulillah. Si Ranon Dilipatan, si Sahnas, nago si Shahat Zudan. Salam rkano si Mahi, ago si Muhammad Bashir, si Jalal Minalangay, ago kataya si Kamar Sobo-Sobo, masha Allah, insan. Salam rkano. Si Guliko, ago si Wato Balindong, salam rkano, kataya si Nasmar, masha Allah, alhamdulillah. Ago si Koka, si Fadumo, salam rkano langon, si Naim bin di tano pangababatiya a manga ngaran iyo, miyangakokowa kano a mapiya. Si Elviras, ago si Aslima Limpaw, si Ludi Mar, si Sangkopan, si Almaida Jimala, kataya, manga jamaah akn, alhamdulillah, alhamdulillah. Si Jonathan Makarampat, si Omar Ihram, si Akob Marhumsar, si Noraisa Padati, si Ummu Raihana. Salam rkano si Salik Ampoan, si Norshida Shuaib, si Raprap Dasilo. Salam rkano si Jalal Sarif, si Bibi Umay Magdalo Magdayo. Kataya, masha Allah, Saada An Sinaida, masha Allah, jamaah akn aya, pangnin tano ko Allah, makalalakaw tano sa kapipiya a ginawa, si Sarifa Raupan, ago si Kadi Aisha, si Madaliak, si Subaida, si Nurjanna Manda, salam rkano si Kanakan, si Haji Fata, si Khalid Sharif, giyangkaya pagari akn, salam rkano san, si Anisa Mangondakan Tomiorao, si Mariama, si Hadja Safia Salam, si Siti Asia Raskal, nago si Beach MC. Wa alaikumussalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na ino, insha Allah, ka paman na psompatan tano bo sii ko manga pd a oras tano. Samanaya na miyapasad tano a giyangkoto a mahdhuratul ihram a tig tano a paman na siyaw timan a di pangapapakay o ba tano oto, aya maana niyan na masogok manggalbk sa giyangkoto a kapakapagikram tano sa giyangkoto a umrah tano antaa ka sa giyangkoto a aya maana niyan na hajj tano. Kasoy nang bo para magaan na kasoyin tano a giyangkoto a siyaw timan. Paganay ron a giyangkoto a kapagalot, ikadowa na giyangkoto a kapanganoko, na ikatlo na giyangkoto a kapsepeng i dato sii ko olo niyan. Lagid o antonaa ini, totob, kalo, antaa ka riyara a isepeng ka sa giyangkaya olo ngka na di oto khapakay. Aya ikapat na giyangkoto a paman na kasolot sa manga nditaran, kamisita. Na aya ikalima na giyangkoto a kapamirpiyom, kaosar sa ikekamotan. Aya ikasiyaw na giyoto so tig tano a kapangalop. Aya ikanem, ikapito na giyangkoto a aqdun nikah li nafsi wa li ghairihi. Paman na kapangaroma ago aya maana niyan a pakipangaroma nga so warisan ka. Aya ikawalo na giyangkoto a alwat, kambebangonan sa walay, kanggagalbekan a tig tano. Aya ikasiyaw na giyangkoto a paman na lagid bo oto aya maana niyan na kambebangonan sa walay. Paman na manga sompat iyan oto, balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya. Na ino, insha Allah, na psompatan tano bo sii ko paman na manga pd a oras tano a giyangkaya manga osayan tano. Salam ki Naira Gendel Makabangon. Oway, jamaah akn pn aya, salam na ong asangkigob. Sa salam rkano langon. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.